Utzij Dios, Ajb'ixab' rech k'aslik Dios, e tatab'el utzij upixab' Dios y e nimarsal uq'ij ri k'aslik Dios. Xeq'ij chikech qa'oyente ri kojkitayij pa taq nik'aj taq lugar pa te wajuyub' waral pa we qalugar Boca Costa, ri kojkitayij pa Estados Unidos. Dios keb'ano bendecir ri alab'om, ri achijab', ixoqib', alab'om. Xa chrumal rech le e keb' alab'om, le hermano Lorenzo, le hermano Manuel, kkikot kanima' cho lu presencia ri k'aslik Dios. Le xkichi'ij, le xel chrij le kanima', le xub'ij le kichomanik cho lu presencia le qatat. Janipa' ta wa' ri kojkwinik kaqaya'o, pero kaqaya'o ruk' ronojel qanima'. Y oj k'o junamam chupam wa' we tyoxinem cho lu presencia Dios. La kakikot ri anma' alaq achijab' ixoqib' alab'om altomab'. Qajaqar qanima' cho lu presencia Dios. Le e keb' ministerio Salem y Escogido de Cristo de Tierra Fría. Le kekwinik kkiya fuerte gloria a Dios. Kqata palabra de Dios. Kqatzijoj 40 minutos la palabra de Dios. Rat k'o pa rawochoch, chaya na jun momento la palabra che chutayik rutzij Dios. At k'o pa ra tienda, ala ali, chata wa rutzij Dios. Ministerio también, junam kaqata palabra de Dios. Porque le, le, le ministerio le keb'anow ejecutar le instrumento na are ta kakib'ij xel are' chupam le kichak, no que la palabra de Dios es para todo, grande y pequeño, sabio que no sabio, pobre y rico, la palabra de Dios kech konojel ri kakik'amo ri kakitayij wa rutzij Dios. Kinb'ij chech la, le oj k'o chanim le tajin kakikach'uj chik, por favor kesaj na apanoq pa kichi'. Kintoq'ob'aj uwach le sinikach' kik'aq b'ik, pero chiwesaj na pichi', chik'olo na qajoq, ix jawi' kiya wi porque kar rajil jun chik le kamik. Jun quetzal rajil jun chik. Kak'aq b'ik, kak'aq b'i ri jun aketzal. Pero no, cuando chojel b'ik chupam ri servicio, después chak'ama qajoq, chaya'a chi pachi', chatoka chi jutij pa wa'im. Ministerio también, por favor, celular chik'olo'. Are chita palabra de Dios, are chijaqa li Biblia, are chisolo li Biblia, para que junamam kqab'an estudiar la Sagrada Biblia, porque la Biblia trae muchas bendiciones y traen vida y traen salud. Gloria al Señor. Kawaj kintzijoj jun tema. La oración sale aquí. Y la bendición viene de arriba. Gloria al Señor. Are taq kinb'ij la oración sale aquí en la tierra y la bendición viene de arriba o de lo alto o vienen allá en el cielo, donde Cristo sentado a la derecha del Padre. Ri qas kub'an merecer che kqaya fuerte palma chrij. Ri k'o chqaxo'l nakaqil tuwoch, ri k'o chqaxo'l nikaqaka'yej tru personal. Gloria al Señor. Kinka'yej chupam le Salmo 128, en el capítulo 4, 5. Hago gloria al Señor. Kikamulij. Salmo 128, capítulo 4, versículo 5. Kqab'an leer en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Mire cómo será bendecido el hombre que respetan al Señor. Que te bendiga Dios desde Sión mientras ustedes dura su vida. Palabra de Dios. Las bendiciones viene de arriba. Viene de Dios. Viene de lo alto. Le hago gloria a Dios. Chitampewa Lorenzo. Chatampewa Manuel. Chatampe atwa achi. Chatayijampe atwa Isok. Chatayijampewa Ali. K'o awachajil pa Estados Unidos. K'o ak'ajol pa Estados Unidos. K'o awal ixoq pa Estados Unidos. Chatampe atwa hermanos en Cristo. Tajin kato. Tajin kawilo. Amén. Gloria al Señor. Mire cómo será bendecido el hombre que respetan al Señor. Tewechital rachi, tewechital ala, tewechital rawachajil, tewechital rawal, tewechital la negocia, tewechital la tienda, tewechital la ticón, tewechital la chak espiritual. Ricasat shebre Dios, shebre Dios, Copa Jolom, Copa Wanma, Shebre Dios, Copa Bakwach, Copa Kayem, Shebre Dios. Amén. Caban respetar Dios. Kashi Javib Dios. Kanimaj Dios. Acojón Dios. Kasakirik en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Penechas en las 5 minutos. Pene xa sinlaj 10 minuto, pene xa 15 minuto, pa b'e at k'o wi kab'ixaj ub'i' Dios, pa rachak at k'o wi xaqasaj qa jun sin rata momento uwachach'ek chruwachulew en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Pa ra tienda at k'o wi xator ri puerta rech ra tienda a las 7 de la mañana, a las 6 de la mañana, en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo, xaka'yej lu presencia Dios. Chwa le Santísima at k'o wi a las 6 de la tarde, a las 8 de la noche, a las 9 de la noche, a 11 a medianoche at k'o chwa le Santísima. A las 5 de la mañana, a las 4 de la mañana, at k'o chwa le Santísima. Señor, tewechij ri wal, tewechij ri nuk'ajol, Tat xuk'ajb'alak pa ruchak saqir chik Tat xwa'lij chub'ik xb'e chuwa Señor. La oración salen aquí, waral, waral, kel ub'ik ri ch'awem. Qas ruk' sin inciencia, kk'ok'ot li inciencia a las 5 de la mañana, karachilaj b'i la oración kapaqi' chu lu presencia Dios. Nachwa Santísima Tat k'o wi, aweta'am jewa' kel wuloq ri q'ij, jewa' xkaqar wuloq uxe' ri kaj, jewa' kaka'yej wi ri k'aslik Dios aj q'e utzil ki'kotemal. Kak'oq na men Salem, que pongan atención, katataj waral. Amén. La oración salen aquí. Chuchi' la achi, chuchi' li ixoq. Chuwi le ranimal achi, chuwi ranimal li ixoq, kel ub'ik le ch'awem, le tow toq'ob', le tow utzil, le tow ayuda, chu lu presencia Dios. Aleluya. Chiwilampe le utewechixik we achi kinb'ano, ri k'o uxin rib', ri k'o unimanik chuwach ri nupresencia, kcha ri Dios. Amén. Hermanos en Cristo, chitampe wa' jachin ta jun ma ta reta'am chirij ri Dios, atento katrilo, katuto, atuka'yem ri Dios. La oración salen aquí y la bendición viene del cielo. Jawi' kape wi le jab' ka'il la chikaj pa ri sutz' kape wi ri jab'. Amén. Jawi' keka'y wi le taq chikop ka'il la keb'ixan chu lu presencia Dios a las 5 de la mañana. Le jun chikop kab'ixan puxaq le mop, le jun ch'ok chikaj ka'ynaq urare. Kki'kotik kab'ixanik kuraq uchi', chikaj ka'ynaq wi, na pulew ta ka'ynaq wi. Jawi' kab'ix, jawi' ka'ynaq wi le sinlaj ch'ik kiwilo. Le kkisik'ij jab' a las 5 a las 5:30 de la mañana. Chikaj ka'ynaq wi. E k'u le at jawi' katka'y wi? Jawi' kaya wi la ka'yem at? Chu lu presencia Dios. Aleluya. Chata' jas k'u che maj uchak le wachajil? Jas k'u che maj uchak le nuk'ajol? Jas k'u che maj uchak le nuji'? Jas k'u che maj uchak? Chata'. Chiwilampe wa' utewechixik wa' we jun achi ri k'o uxi'n rib', ri k'o urespeta, ri k'o unimanik chinuwach, kcha ri Dios. Katutewechij k'u loq ri Dios hasta k'a pa le Sion. Kuk'aq k'u loq rutewechib'al puwi' la k'aslemal. Amén. Kuya k'u loq ruq'ab' ri Dios pawi' we at at k'o chupam ruk'axal, at maj achak, at maj apatrón. Amén. Ri at at k'o pa Estados Unidos, ya xb'e cinco años, ya xb'e seis años, nab'anom ta lograr jun awoch. Nab'anom ta lograr keb' oxib' k'am awulew. Kawaj kab'an lograr xna carro, pero naj k'o wi chawe. Amén. Chaxi'j awib' che ri Dios. Chaya' awib' che ri Dios. Chanimaj rutaqanik Dios. Chekojo' pa awanima', chikojo' pa achomanik, k'o jun Dios are kato'w awech, are katewechi'n awech. Are kek'amow ab'e, are kayo'w rutewechib'al pawi'. Weta'm taj janipa' año e enaq wa' wa Lorenzo wa Manuel. La k'o gloria al Señor. Xkichi'j kan chwe ri Dios, Señor, are taq chojopan pa Estados Unidos, Tat, we chb'an la jun toq'ob', we chb'an la jun favor chiqech chojk'am la b'ik. We chel jun qa dos año, we chel jun qa año, we chojel pa le k'asaj, Tat, k'o jun nimaq'ij kqab'ano. Janipa' ri kaya la chiqe, Tat, jas le qato'ik kab'an la, y are je' kqab'an oj chech la. Qaya fuerte palma che ri qaDios. Gloria al Señor. Kinka'yej le Salmo 119 en el capítulo, en el versículo 23. Hago gloria a Dios. Esta es la obra de Dios. Es una maravilla de nuestros ojos. Versículo 28. Tú eres mi Dios. Y te doy gracias, Dios mío, yo te alabo. Den gracias al Señor, pues es bueno, pues su bondad perdura para siempre. Hago gloria a Dios. Es la obra de Dios. Lutob'anik Dios. Lutewechib'al Dios. Puwi' le kik'aslemal le keb' alab'om. Wetama tuyo'm uq'ab' ri Dios pa kewi' wa' wa alab'om. La e k'o le keb' grupo. La e k'o Salem waral. La e k'o Escogido waral. La k'o Antonio waral. La k'o alaq waral? Maj. We ta resam uq'ab' Dios pa kiwi' la alab'om, maj kichak. Ukab' okonaq ta ne pa q'ab'arik. Urox e b'enaq ta ne chkij ixoqib'. Amén. Ukaj, okinaq ta jun q'oril chupam kik'aslemal. Xew kki'an ganar, kkich'ak kiwa are chila'. Amén, hermano. Esta es la obra del Señor. Es una gran maravilla de nuestros ojos. Nawilom taj. Nawilom taj. Ay, ri tajin kuk'ut Dios. La k'o jun amén. Jun nimalaj maravillas tajin kub'an Dios pwi' le kik'aslemal li familia. Masach b'a chiwech, mel b'a chiwech. Are taq kinb'ij obra, ayuda de Dios. Are taq kinb'ij obra, le relik uk'u'x Dios chikech le keb' alab'om. La k'o jun amén. Le tajin kinato', pero jas k'u achech na elenaq ta uk'u'x Dios in chwe. Ahora le elenaq uk'u'x Dios che la wachajil, elenaq uk'u'x Dios che la wal. Xtzir awoch, k'o cha wulew, k'o cha carro, k'o chna negocio, k'o chi jun amolin pa awochoch. La k'o jun amén? Chaya gracia chech Dios, nakatq'itaj taj, nakatnimar taj, nakatxuyan taj. La k'o jun amén? Nakatk'amb'ejan taj. Porque wa' cuando kuya uq'ab' Dios, k'o obra, maravillas kawilo. Ma k'u je ta la' are taq k'o awachajil waral, xa pulew katwar wi, xa sinpop kasokaj, k'ax kataq lu ulew, jul lu pa ja. Amén. Pero cuando xuya uq'ab' ri Dios pawi' puerta metal, terrazo, lu pa ja piso, le uk'olb'al la jastaq, buen taq roperas, hasta la tem kayuq'uq'ik katt'uyi' chupam. Le ach'at xk'extajik. A ver, jawi' xak'aq ub'i ri' xinq'el alaj apop? Jawi' xapatzij wa pan ri' ri jun nay? Jawi' xaya wa pan ri' xtaq'el taq ajastaq kaya chaxe'? Ahora kamik dos nivel chik. Amén. ¡Ay, la obra de Dios! ¡Ay, la ayuda de Dios! ¡Ay, la misericordia de Dios! Tajin kawilo lu tob'anik Dios le maravillas tajin kub'an awuk'. Amén. Naxew tutewechixik lu pawoch. Xane je la walk'u'al, xane je ri at xatk'extajik. Amén. Xatk'extajik, xek'extaj rawalk'u'al, maj taq kixajab' ojer, pero kamik k'o kixajab'. K'achikakab' seman katija sun walb'aq ojer, pero kamik katij chi kald domingo, jueves, sábado, katij pollo. Amén. Esa es la maravilla de Dios. Tajin kawil ruk' la b'aq'wach. Jas tajin kub'an Dios chawe? Gloria al Señor. Hermanos, hermanas, masach chawech mej pak'u'x qas kinb'ij qas kinkamulij ub'ixik. Chiloq'oj, chiq'aluj, chitz'umaj. Cuando k'o chik, k'o chila' wixim pa kintal, k'o chila' wasukal pa fardo, k'o chila' kinaq' pa 10 libra, le pan xata pa 2 quetzal, 3 quetzal chik, pa 10 quetzal chikek'ama pa tienda. Pa le carnicería naxata ruk' b'aq chik, naxata staqasinka quetzal chik, 3 libras sol, 2 libras con hueso. Amén. Ahí está la bendición. Pero mel chawe, masachan chawech, la mano de Dios, ata ch'akownak, ata townak, jas uwach ch'akownak, nk'ut kan chawach kimij chawe. Le ch'akownak, le tajin kayow chawe, are lu wachach'ek, are wa ri ch'akownak, chiwila, are wa, are wa, kumej rib' kasaqirik, kumej rib' kab'e riq'ij. Pero naxew ta kato', naxew ta katz'onoj, chela b'ak'u'x chikech le meb'a'ib'. Chela k'u'x che le pobre, chela k'u'x che le majsin roch, chela k'u'x che le majsin jastaq, chela k'u'x chech le majsin rixim, chela k'u'x che le sinke'jalan awuk'. Tankatala. Nashat kak aqcha pantzij, majeya sin sha'an na'at. Nashat kab'ij chitzij chech la vecino, majeya sha'an na'at. Ahora kamik k'ochik, kopan awuk'. Shwana. Maxsna wishim la'nan tenuqajom sin laqawe. No macha. Dios nan in winaq lo wa sin xnawil loq maj sin wech. T'uyul ke b'aro wa wishim paja. Talina. La maj jun kuchar snawasukal la kinqajna. Dios nan xew chle kech le nune'ab' k'olik. Tek'uri' pa pardo la we k'o paja. Pa paquete k'olik. Amén. We keqaj jun puyas natz'am. K'ola we at pa 5 libra pa 10 libra. Ya ab nik'aj libra rech. Sipaj ba jun libra rech. Pa rajil jun libra atz'am. Quetzal rajil. Que toqa jun simpun yixim chawek qajik we k'o jun k'olb'al k'amon b'ik we jun nima plástico uch'ij 10 libra noqsaj b'ik. Dios nan te k'ax nk'inriq ta chiris un k'axel no. Si chab'ij b'ichech. Dios che ri Dios usipam le sinwech kintij chweq kab'ij k'aqa' q'an jub'iq' snawe. Amén. Kawil le meba, kawil le pobre. La comida kuban sobrar, nakak'ista chile 3 libras sol, nakak'ista chikle le 2 libras con hueso. Shu'on sobrar. Pero nakatete kaya chueq benaq'ij. Kamik xiwilo xik'istaj wene maja kawale qatzalar re benaq'ij. Ma be jun laq rech. Tzukuj be jun laq le nim arech kak'is b'ik. Chuwach kak'aq b'ik. Mas awas kab'ano la rest rest le kinaq. U rest le kaxlawa. U rest le tzi. Kak'isaw le tzi. Xa kajopisha pam mes. Xa kajopisha pan chija. Amén. Natajin ta kel ak'u'x che le bendición, natajin ta kel ak'u'x, natajin ta kaloq'oj, natajin ta kawaj le bendición. Amén. Kawil le simeb'a' maj kape wi chrij na xa ta chuq kujaluj tzij le k'olik. Xusipaj Dios chawe at atunum le 9 paqueta jastaq jek'a b'ik jun rech jaya kan che. Wa kojom chi 9 viajes nawe at qas ta kumaj chi chawe kawilo kakojo k'ama b'ik jaya kan che. Xa ta kaporoj apanoq. Amén. La k'o jun amén wachalal. Chiloq'oj are wa' lutewechib'al are wa' le obra ri Dios tajin kawilo chupam la k'aslemal. Amén, hermanos. Mire cómo será bendecido el hombre que respeta al Señor. Que te bendigo Dios desde Sión mientras dura tu vida. Katopan payabil iwar loq'ob'al tajin kab'ano. Ri Dios nakeb' tuk'ux che ato'ik. Ri Dios nakeb' tuk'ux che atewechixik. Ri Dios nakeb' tuk'ux che akunaxik. Amén. Kinkayej chupam le Salmo 40, le versículo 5. Feliz el hombre que pone Dios en su confianza y no mezcla rebeldes extraviados en su vida. Amén. Sib'alaj kikotemal rech ri jun winaq che ri xew ri Dios k'o pu pensar, k'o pu chomanik, xew ri Dios aluk'ux chrij, xew ri Dios nekukoj ta nik'aj taq jastaq chik pu jolom, che ri maj kupatanij, che ri nakumajtaj karil Dios, che ri nakataqita che ri Dios. K'o amén. Feliz el hombre que pone en Dios en su confianza y no mezcla rebelde extraviados en su vida. Amén. Utz awech, hermano. Lencho. Utz awech, hermano Manuel. Xew ri Dios. Kixel pa taq ri kay, xew ri Dios. Ab'e ataqem, ab'e amajim. Katzalij loq, katzalij le para apartamento, katzalij loq, kixb'in pa taq kay, kixb'in pa taq bus, kixb'in pa taq carro. Pero xew ri Dios k'o piwanima', xew ri Dios k'o pichomanik, nekikoj ta nik'aj taq jastaq, pine kakitzujuj kib', pines kakimin kakib' iwuk', pines kakiq'atej upib'e', pines kixki'an llamar. Amén. Kikoj ta pi pensar. Wen ixk'ulanik, e k'o wa' staq numeb'a' kixkirayij, e k'o wa' staq numeb'a' kakaj ri kich'ak ix chila', kakaj kek'oji' pa le ja, kakaj kek'oji' pa le bendición. Amén. Chita kub'ij le Biblia. Salmo 40, versículo 5. Feliz el hombre que pone en Dios en su confianza, no mezcla rebelde, extraviados en su vida. Oh, En su mentira. Qata', sib'alaj utz qe. Nkinb'ij ta chiwech nkixk'ulitaj, nkinb'ij ta chiwech nkixch'aw ta chik, chixtzijonoq suk', chixtzijonoq ch'ob'olik, chixtzijonoq ub'e'el, chixtzijonoq kataqi' chiwe. Amén. Gloria al Señor. Para que ne kib'an ta perder le ik'olem chila'. E k'i alab'om kib'anom desviar, e k'i alab'om e tak'atoj chuchi' suwan chanim, e k'i alab'om koq' chupam kik'aslemal, e k'i alab'om chanim b'isob'al kiwach koq' le tat, koq' le kinan, koq' le kixoqilal e k'o kan waral. Jasche? Xkikoj nik'aj taq jastaq pa kijolom. In are ta ri' xikoj b'i pijolom xix'ek, xixel b'i waral, xixel b'ik iwoch ri' ri kiwaj, ik'aslemal ri' ri kiwaj kixk'extaj jub'iq' chupam we powrayil. Amén. Pero e k'i, e k'i, e k'i alab'om achijab' xok pa q'ab'arik. E k'i xok chila', xok pela'. Y e k'i alab'om, e k'i achijab' xeb'e chikij taq ixoqib'. Chila' k'ut kasach wi kik'aslemal y chila' k'ut kopan wi pa jun nimalaj b'isob'al oq'eb'al. La k'o jun amén? Pero chib'ana' aprovechar le tiempo ix k'o pa Estados Unidos. Le Biblia kub'ij aprovechar el tiempo bueno antes que viene el tiempo malo. La chila' taj ixalaxnaq wi, waral ixalaxnaq wi chuwiwon ab'aj. Y waral kixtzalij chiweneloq. La k'o jun amén? Chib'ana' aprovechar, aunque unos 4 o 5 años kib'ana' pa Estados Unidos, pero kib'an trabajar arduamente, kixkos na k'u ri', kixtuqar na k'u ri' che le chak, pero ix kixb'anow aprovechar mientras xa jun chik kub'anow aprovechar li choq'ab' li k'atanal, na kub'an ta permitir. Tzel kekito kinb'ij, Maj re Antonio oj chqe kecha', maj we in chiwe, pero ix kiriq k'ax. Amén. Jas k'u nupatan kinb'an invitar pa le predicación kixinya pub'e'el kinb'ij chiwech le utz kinb'ij chiwe le k'ax. La k'o jun amén? Kinb'an terminar le nupredicación chupam le Salmo, Salmo 37, le versículo 18. El Señor cuida los días de los buenos y les guarda su herencia. Palabra de Dios. Chita ri Dios are kuk'an iwech, are kachajin iwech ronojel q'ij chupam li k'aslemal, le je'lalaj k'aslemal ik'amom, ikojom chupam li k'aslemal pa Estados Unidos. Naj ix k'o wi, na kaka'y ta apanoq le itat, na kaka'y ta apanoq le inan, na kaka'y ta apanoq le sniwixoqil k'o kan waral, pero are k'u rub'aq'wach ri Dios ka'ynaq chiwech. Are k'u rub'aq'wach ri Dios k'o iwuk' chila'. Amén. Los ojos de Yahvé está en todo lugar, bien de lo bueno y bien de lo malo. Maj katnab'en apanoq, pero rub'aq'wach Dios k'o pwi la k'aslemal. Le kakojo, le kanimaj, le kub'ij Dios, atuchajim, atruk'a'am, k'o peligro pa b'e, atruk'a'am ri Dios. E k'o elaq'omab', per ne kixya'taj ta pa kiq'ab' ixuk'atal rumal ri k'aslik Dios. La k'o jun amén. Haya fuerte palma chrij la palabra de Dios. En esta linda tarde, Dios que ano bendecir, le eke balabom, Dios katewechin le ki papá le ki mamá e k'o kanoq waral. Y ri alaq oyente, Dios kano balaq bendecir en este tarde. Dios katewechin iwech, aj Tierra Fría, Dios katewechin iwech, waral pa Boca Costa, y Dios les bendiga los que están escuchando en la emisora Nojival, allá por parte de Suchitepeques. Bendiciones, hermanos. La paz del Señor esté siempre con ustedes. Amén y amén. Este fue palabra de Dios. Día lunes, kukraj tzukubal, ixtawakan nawala. Chulak katzijoj chuwi palabra de Dios. Unetajin kojkitayij, kojopanik con toda seguridad para predicar palabra de Dios. Para el lunes, Dios kano balak bendecir. Winekone jun chukkaraj, ritajin kojkitayij, ahora la juaral, pues que tam le número. Lectojin kojkitayij en diferentes lugares. Su servidor Antonio Cotí, suban predicar. Kawaj kaban llamar, van a llamar chupam le número personal que es el 4780 0782. Le voy a repetir. 4780 0782. Bendiciones. Amén y amén.